Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Nihin ni caan i nan hmai i ka dirmi hi keimah ka si lo. Kan biakmi kan Pathian nih a ka dirtermi a si timi kha thawngthen kan duh hmasa hna. Ka min kha an rak chim lai lo. A sullam cu kan pastor te le kan Khrihfa upa nih thawng an thanh ah khan keimah ka min kha an chim sual si ahcun an ka thangṭhat sual lai i Bawipa Pathian nih a ka lawmh sual lai lo, a bia a ka pekmi kha a ka lakpiak ṭhan sual lai ti ka phan caah khan kan pastor te le kan Khrihfa upa pawl zong ka duhnak te kha an ka theihpiak i zeihmanh chim hmasa lo tein an rak umnak kha a si. An cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ni caan ah hi bantuk tein nan hmaika ka rak dir khawhnak hi Bawipa Pathian a si. Keimah ka si hrimhrim lo. A hmasa bik ah a luan ciami October, nikum October, November, December thlathum chung kan nunnak ah a thuk bikmi ngaihchiatnak lungretheihnak fak taktak nih October thla ah hringtu ka nu kan dawt bikmi nih a kan liamtak. A celh in kan celh lo. Hringtu ka nu a ka keimah a ka hringtu ka nu nak hmanh in ka dawt deuh rua tiah kaa ruahmi nih a ka tuar tuk ah hin ka thi hnek. Cun November thla ah aa hmung kha a pi hiti a kan dihtaknak i an i chawh an i lehnak ah COVID nih a vun tlak. A cei tuk ah hin zeitik dah a thawh dih lai ti kha kan innchungkhar khar nih khan kan rak hngah peng. Mitthli he khan kan rak um peng. Hika i kan naunu Van Lian nu a thih hrawng kha a si. Mi sin kan chuah zong ah khan lungnuam lo ngai in khan kan rak chuak. Asinatein Bawipa nih kan zaangfah i kan fapa kha damnak a hmuh ṭhan. Cun November thla cu vun dih ṭhan i a dih lai dara tiah a dih lo kan chep ṭhan. Keimah ka nau ka ṭa keimah a ka changtu a simi Phuzo i a nupi le a fa hniangte thlariat le a nupi a pa kha amah tlaih ding a si tikah amah khan tlaih khawh lo ruangah thong an thlak hna. Kan fa thlariat te zong cu thong a tla ve tikah kan ngaih hi a chia tuk i cuticun December thla kha caan kan hmang. Christmas ni zanlei lawng ah khan tlamtling tein inn kha an phan kho dih. Bawipa Pathian nih kan zaangfah i cu vialte thlapa thla thum chung i kan lungretheihnak le kan vansannak vialte kha Bawipa Pathian nih a kan teipi i cuticun kum hlun kha caan kan hmang i Bawipa dawtnak in kum kan chuak kho. Bawipa a ṭha, Bawipa min thangṭha in um ko seh. Kaa lawm tuk hringhran, Bawipa sunpar lianngannak lang chin ko seh. Tu zingka caan ah nan hmai i ka rak dirnak hi bulletin ah khan lang ding kha hre nih khan a ti pah na te khan ka duh lo. Zeicahtiah cun nifatin te rian a ṭuanmi kan si. Zarhkhat voikhat lawng biakinn thiang ah kan phan kho amah thangṭhat dingah. Kan pastor te nih zeidah an kan chim lai i zeidah kan nun ah kan i lak lai, zeidah thazaang thar kan i lak lai ti kha rak ruah ciomi kha a si. Tikah keimah min khan hmu ahcun aa pum in um sal lai lo ti kha ka rak phang tuk ve caah khan ṭial hlah law tiah khan ka ti. Hawile zong chim hna hlah law tiah ka ti. Cucaah cun keimah lawng ah khan kaa fiang i mi chim chin ding ah khan ka chim thiam lai lo timi kha kaa theih caah khan chim hlah law tiah ka ti. Asinain hika ah kan chairman le siathawm cu theih lo awk a ṭhat lo caah khan an kan theihpi. A dangdang upa te pulpit committee ho hmanh kan in theihter hna lo. Zumtu Khrihfa u le pa u le nau nu le pa hna ka fale hna aho hmanh zong thawng kha kan in thenh hna lo. Kan duh paoh in khua kan sak bia kha a si lo. Bawipa mithmai zoh bu tein Bawipa nawl ngaih bu tein keimah sunpar lianngannak a lang sual lai ti kha ka phan tuk ruangah khan kan rak thuhmi te kha a si. Kan ngaithiam ko u timi te kha a hmasa bik ah un chim ta kha ka duh. Khuaruahhar hi a si. Bawipa dawtnak hi khuaruahhar hi a si. Bawipa nih hin amah aa phuan a si ahcun keimah bantuk lei chungka ang te zong kha Bawipa nih a bia kha kenter kha a rak ka duh ve ko. Cutikah keimah ca keimah khan cu kaa fiang tuk asinatein nanmah caah cun ka chim kho lai lo. Asinatein Bawipa nih a bia cu thlua a chuah lai i hika i a rak rami si hna seh, online chungin a rak a rak ngaimi zumtu fanu fapa hna minung pakhat thinlung tal ahcun Bawipa Pathian nih hin rian a ṭuan lai i thluachuahnak hi a ka pekpiak lai ti ka zumh caah Bawipa Pathian a min thangṭha ko seh. E, atu caan ah Bible cathiang ka hun rel ta hmasat lai. Mah hi Bible cathiang hi Bawipa Pathian nih khuaruahhar in a ka pekmi Bible cathiang a si. Psalm number 23 Bawipa kan tukhal. Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dimhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kam bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhengṭhun le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Bawipa nih thla kan chuahpiak ko seh. Matthai a ngan pahra ka hun rel. Matthai a ngan pahra a hme 27 hun chim ṭhan lai, hun rel ṭhan lai. Mui lak i kan chimmi hna hi chun khuaceu ah va chim chin u. Cun a thli in nan theihmi hi inn par in va aupi u tiah Bawipa nih a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzingka caan ah nan zapi hmaika ah hun chim ka duhmi le cun hi ka chim hlan te ah ka nunnak chung te i ka nun hlun ka nun hlun ah Bawipa Pathian nih ka hngalh lo kar in lam a rak ka hruainak te le khuaruahhar in Bawipa nih nun sian a rak ka peknak kong te kha hun in chimh ta hna kha ka duh. Nihin ka chim dingmi hi a sau zong sau kho men lai. Asinatein u hre kha sau deuh ka chim sual a si ahcun Bawipa nih a ka pek in sau deuh ka chim sual a si ahcun chim lo in um te ko lai tiah ka ti. Nang cu chim peng ko e tiah ka ti. Keimah bantuk zeihmanh a si lomi, fimnak zong zeihmanh a ngei lomi, cawnnak zong zeihmanh a ngei lomi, thla zong a cam kho lomi, Bible ca zong a rel kho lomi, a zia a chia tukmi, a thurhnawm tukmi, biadawh le biaṭha zong bianem zong chim a thiam lomi minung nih hi bantukin atu ah Bawipa nih a hun ka dirmi a hun ka dirtermi hi hmailei ah a dir kho ti lomi zong kha ka si. Khuaruahhar in Bawipa zong nih khan a ka dirter khawhmi a si caah khan Bawipa nih a ṭha rem a ti ning le thlua a ka chuah ning kha a chim ning ka si caah u hre kha herh le na chim le herh lo le na chim lai lo tiah ka ti. Caan a ka petu u hre cung zong ah khan lunglawmhnak tampi kha ka ngei timi kha hun chim ta kha ka duh. I khuaruahhar hi a si. Keimah hi a hlan lio i ka nunnak ah hin a siang taktakmi nunnak khi Bawipa nih khin a ka pek. Mah khakha atu lawng ah hin kaa fiang kho. Thil hi ka sian tuk i hin khuaruahhar hi a si. Ka thilpuan vialte hi mi hi ka ṭhenh dih hna. Ka bizu chungah hin hi hi zun sri lawng khi a um hruk awk zong khi ka ngei lo. Mi nih thil thar an ka pek, ṭhen ding bak hi minung ka kawl hna. Kaa cawk, khuama caan te kaa cawk khawh, ṭhen ding hi ka kawl ṭhiamṭhiam hna. Ka thilpuan lawng si loin kan mei cung i sapher pher hnih thum kan ngeimi zong khi lak in mi khi pek khi ka duh hna. Kanmah kan ei lo zong ah khan mi nih an ei ah khin kaa nuam tuk, kaa lawm tuk. Ma cucu Pathian ka theih ruang zong ah khin a rak si hlei lo. Zei cadik khin a si hnga hngalh ka hngal lo. Siang ka siang kho taktak khi si. A caan ah hin cun an ka sik tawn. U Hre nih hin thil hi a kawl hnga. Kawl hnga im ti lo. Pek dih cang hna, ka rak ṭhen dih cang hna. Pati kha a si tawn. Tihang hi thi dengmang hin a cin. Keimah ka nu, keimah ka nu le ka pa le ka nau le an ra dum bel hi an ka bawh piak. Keimah bel zong ka bat bel lo, ka chuan bel zong khi nihin ni tiang hi ka bat bel lo, zeihmanh hi ka tuah bal lo innchungkhar kha rak hin. U Hre nih a tuah lo si le thlanglei in ka nu pa Hre nu, ka nu pa Siang nu pawl an rai an kan tuah piak dih. Dawr hlun in ka nu le an rai an kan tuah piak dih. Asinatein a zat bak i khin mi ṭhenh bak kha ka buh ko. Ka tlun dih a ci ca a chiahmi zong khi ka thei lo. Ka tlun dihmi hi ka pek dih hna. A rak ṭin, zoh dum ah khan a vun kal i a ci ca i fung a bunmi zong kha ka hngalh ko zong khan ka ṭawh i ka pek hna. A zoh tikah ya a mung nu ya ma kha kho ka dan a chiah zeitin na tuah ya a ci ca pe ci pek dih cang hna. Dua ka ṭhen khawhmi hna cu i lawm ko ti khin ka hei ti. Si ko zei ti awk ṭha lo ti a zia cu ṭha tuk ve ti ka khan a ka si bak ve lo. Tuah zong a cheu kha cu si hna selaw a cu nangmah zong nih tuah bal loin mi ṭhenh lawnglawng, mi ṭuancia, mi ṭhenh lawnglawng, mi pek lawnglawng ti kha an ti hnga. Asinatein ka van ṭha tuk i nihin ni caan tiang ka sining a ka theithiamtu va kha Bawipa nih khan a ka pek i u Hre hi a ṭha taktakmi kha a si. Ka lawm tuk, Bawipa min kha ka thangṭhat ṭhan. Cuticun ka siang tuk mi kha siannak nun kha kan Bawipa nih khan a ka pek. Kan thil le kan ri lawng si loin bizu tiang zong khin mi khi ka ṭhenh hna. Kan inn cu quarter cun biakinn quarter ah kum 20 le kum thum hrawng kha kan um. Biakinn khampawng ah kan um tikah khan inn khat hnu inn khat in khan senior kan si ah senior inn ah kan um, a ciasa thil um, mino inn kan um am ticun ticun um lengmang tikah cun a caan ahcun kanmah khi thil ngeih hau lo bantuk khan a um tikah khan a um lo kar ah khan khual a tlawn kar zong ah khan kan innchung thil kha Ṭhen li hna um le kheng zong hmanh pakhat hmanh um lo at khi hmanh khim kan ngei ahcun a za ko timi thinlung put khi ka ngei. Zei ruang dah si hnga ti khi ka ruat. Khuasak ka ruah lo zong khi a si lo. Khuasak cu keimah cang cun ka ruat ve ko asinain pek le fial tu nun hi kan nun ah hin a rak um peng asinain Bawipa si timi khi cu ka rak ruat lem lo. Keimah sin ka siang sawsawh rua timi khi ka rak ruah. USA kan phanh tikah khan ka cel bak lo ma kha kha a um ti lo. A um ti lo tikah a kan kiar a hau. Zeicahtiah cun thil ṭhen awk an um ti lo. Tihang pek awk minung an um ti lo. Ka si hi a vang tuk, si hi a vang tuk. Ka cel bak lo. Laitlang kan um lio ahcun sa kan chuanmi zong khi cheu pek. Cun kan kanmah bantuk i kanmah nak i minung kho deuh kha cu ka pe hna lo. Khi ti hang zuar i a rak ra ko mi zong kha an ka hal lo zong ah khin ei hi cu keimah bantuk tein a harmi an si ve ko lai ti ka ruah cun ka la pe zong kha phaisa cu kan ṭheng kho bak hna lo. Ka la pe zong khi ka le pek din ar ti zeihmanh khim lo. Me chung e kan chuanmi kan meh tiang zong in khin ka ruah ning pek din ha. Asinatein hika kan vun phak tikah khan a ling talet bak khi si ko tikah khin ha ka celh bak lo. A u hre mi hi ha Pathian nih hin hika i kan umter mi hi ha kan i palh ko rua e. Kanmah nufa kan rak kan nu farual kan rak phak mi zong hi a si rua lo e ti kha ka ti peng. Ka cel bak lo. Thil pek awk zong minung an um ti lo. Dum i tlun ding zong pek awk zong kha a ṭha ti lo. A caan ah khan khemte um tawn mi ah khan u hre nih khan caan khat hnih cu a va pek tawn hna. Asinatein amah pakhat lawng motor a mawngmi a si tikah zeiti hmanh in khan a si kho lo. Kan nu farual vialte khi zeizong vialte khi take care dih kha kan hauh tikah khan kha bantuk kha zeihmanh kha kan tuah kho ti lo. Kan nun bak nih hin a celh lo, ka si vang tuk. Ka zuam bak lo. A zuam bak khan ka zuam lo. Asinatein Bawipa a ṭha tuk i Bawipa Pathian nih khan thil ṭhen awk kha a um ti lo natein khan atu cu Bawipa nih a bia kha mi ṭhen ding in khan thlarau in a ka thawmh ṭhan caah Bawipa min kha thangṭhat si ko seh. Mah kha atu ah hin ka fiang ka lawm tuk hringhran. Sia Albert nu le pa zong thil nan ka den nan ka cawk piak mi ṭha tum ya ka ṭhen ti hna lai lo, ṭhen kha Bawipa nih ne ya ka pe ti lo i cun a dangdang i laksawng tete nan ka pek mi angki siseh, bek tete siseh, zeizong vialte nan kan pek mi kha tu cu kan nu farual bakin khan kan i hruk cang ko mi kha kan pe ti bak hna lai lo. Bawipa nih peknak lam kha ko an ti lo i Bawipa nih kanmah le kan si khawh tawk tein kan nun men kan dam men kha zei Bawipa nih keimah bantukin thlarau a tlaumi, keimah bantukin san a tlai lomi, zumhnak ah thazaang a dermi hna caah khan san a tlaimi a si khawhnak dingah Bawipa nih a bia a ka kenter caah Bawipa min kha ka thangṭhat. Kan pastor te nih zarh fatin tein thawngṭha nan kan chimh, zarh fatin tein Bible nan kan cawnpiak. Kan Khrihfa upa te le kan nubu hna nih rawl ul in thla nan cam. Kan Khrihfabu ah thlarau biathli keng usih. Kan nu le chung zong in Bawipa bia a phuang khomi nu le ngei hna usih ti kha nan duh. Kan pastor te nih zarh fatin te nan kan cawnpiakmi bia kha nan tha chia hlah u. Keimah santlai lo cung zong ah hin keimah ca cun fiang taktak in Bawipa nih khan nan kan cawnpiaknak thawngin Bawipa nih khan a ka pek ve ko timi te zong kha hngalhter kha kan duh hna. Nan tha chia hlah u, kan hruai ko u, kan cawnpiak ko u timi te kha hmasa bik te zong khan vun chim ta kha ka duh. Aa kal dih le aa caw dih lai si ko seh, a ngaihtu kha ka thiam piak te ko u timi kha hmasa bik te ah kha vun chim ṭhan zong kha ka duh. Zeidah si tiah cun a luan ciami kan hnulei thla kan hnulei zarh i zarhteni zan ah khan kan nupa fual in chungkhar pumhnak kan ngei. Chungkhar pumhnak kan ngei, hla kan sa, cun thla kan cam, Bible ca kan rel. Mah kan rel dih in khan a dih hnu ah khan kan nu pa fual te in khan amen kan pek dih hnu ah khan u Hre kha guitar tum hla kan sa lai tiah ka ti. U Hre hi hlasak ka rak sawm peng, ka sawmnak hi a sau pah cang. Nan ti khan ka aw kha a theih cang, caan ka pe bak lo cu. Caan ka pe bak lo i ka lung chung in sia thawm le kan chairman kha ka chimh te hna lai i a aw a ṭha lawng, a aw a ṭha mi lawng, a aw Bawipa nih aw ṭhatnak a pekmi hna lawng nih Bawipa an thangṭhat ah kanmah bantuk Bawipa aa lawm tukmi pawl thangṭhat kha kan duh tuk ve tikah zia kan sa kho ve kan sa kho ve ko cu ta. Cun keimah bantukin hlasak a duh tuk ve mi aw le zai a ṭhat lo zongah Bawipa thangṭhat a duh tukmi caah khan Bawipa Pathian nih khan lam hmuhsaktu siter seh ti zong a ka duh men lai ti kha ka ruah. Keimah le keimah kha Bawipa ka lawmh tuknak kha mah te kha u Hre kha hlasak kha ka sawm. Ka sawm i guitar kha a tum. Kan nupa tein ZBC Khrihfa hlabu kha kan sa. Thiang Thlarau kha rian a rak ṭuan cang i a si lai. Kan i lawmh tuk hin kan nupa hi khuaruahhar hin kan i lawm. Mah ahcun nazi 11 le tlawmpal kha a phan i vai uhre biakinn ah hla kan sa lai. Pianist tum zong a hau lo, kan fale nih guitar tum zong hau lo. Nangmah nih khan na tum lai i kan si khawh tawk a niam te khin na tum lai i Bawipa kan thangṭhat lai te ka ti. Mah ah khan hei caan a duh lo cu, caan kha a ka pe hlei lo cu, a lung kha cu a rak ngan tak ve. Mah ah khan mah ah khan poi lo ka ti. Vei mu Lili, atu hi cu kum hram thok zong a si i caan a tam tuk, thlacam ding zong kha pumh upnak ding kha a tam tuk tikah khan kan sa te ko lai. Hmai thla ma thla chin ah khan kan sa te lai a ka ti. Ka cinat bak lo, ka hauh chih peng. Asina ti khan kha i tu si timtuahnak zong ngeih ka hau, thaizing hi zarhpini zong a si fawn i tiah a ti. Ka lung si lo bu te khan inncung ah kan kai. Inncung ah kan kai i ma khan kan it, kan it i deilei suimilam 4 le mi a minute hi ka chim kho lo, thla ka cam dih hi 4 le minute 20 a si caah khan mah khan kaa hlau, kaa hngilh tuk lio te ah khan kaa hlau i mah ahcun kei hi ka it kho ngai te cu khuaruahhar khi a si. Lu le chantling aa tong cun kei cu kaa hngilh ko. Thawngṭha te khi, Pathian bia te khi, mah te khi kaa chuah i kaa hngilh peng, uhre nih khin a ka phih piak peng. Mah ah khan khuaruahhar in kaa hlau. Mah ah hin hlautu ka ngei. Bawipa bia nih khin a ka hloh. Mah hi Salm 23 nih hin a ka hloh. Asinain kan pastor te dang nih an kan hrilhfiah tawnmi bantuk khi a si lo. Kei Bawipa nih a ka chawnh dan le Bawipa nih a ka hrilhfiah dan cu a luan ciami, kan kaltak cangmi, a ruah awk hmanh ah kan hngalh ti lomi ah Bawipa nih amah ah thukpin ka rak pil hlan le amah ah fakpin amah aw ka rak theih hlan ah Bawipa nih lam a rak kan hruainak te kha Bawipa nih video bantukin khin a ka zohter. Atu ah hin ka mitthlam zong hin a lo kho lo. Keimah cun ka fiang tuk nan ti ka chim kho lai lo, ka chim thiam, ka chim thiam lai lo. Asinatein Bawipa tu nih fiannak kha in pe cio ko hna seh. Bawipa nih a bia thluachuah kan pek piak seh law, a ngaimi vialte biakinn nih a rak phan khomi si hna seh, online in a rak ngaimi vialte Bawipa Pathian nih keimah nih hi Salm 23 hi ka fian kho lai lo. Bawipa nih a ka fianmi cu phun dangpi kha a si. Nan nih chuak zong a si men ko lai, sihmanhsehlaw Bawipa bia, Bawipa bia hi cu a nung i a ṭhawngmi a si caah Bawipa nih a ka fianhnak tein khan ka chim khawhmi te kha ka rak chimh lai. A caan ah ka pial pah lai, aa coh aa kalh pah lai, asinain tein Bawipa nih fiannak kha an pek hrimhrim ko hna lai timi kha ka zumh. Mah cu video bantuk cun a ka zohter i ka si kha a vang tuk cang, ka si kha a vang tuk cang i mah cun vei keimah lawng kha beleng puan chungah khan hallelujah amen ka ti lengmang, ka ti lengmang i mah khan uhre kha ka vun hloh. Ka pawng ah khan ei ti uhre kha ka hloh. Uhre, Bawipa bia nih ka nun sermon lawng te a ra ko e ti khan ka ti. Aw kan nu, Bawipa nih an umpi, Thiang Thlarau rianṭuannak si tiah a ka ti. A vun ka chawnh ṭhan ah rak ka chawn rih hlah, a dih rih lo e tiah khan ka ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Cun a ra thluahmah, rak thluahmah i mah cun uhre nih khan Lili, tho law thla cam a ka ti e. Ka ti, tho i thla ka cam. Asinain te mu thlacam timi zong ah hi thla ke ka cam caan cun saupi ka cam khawh caan zong khi a um ko. Asinain Bawipa Pathian nih bia kan ruah lio cun mu thla zong hi cam khawh si lo, thla ka cam kho lo, thla ka cam kho lo i tlawmpal te Bawipa na bia na ka theihter caah ka lawm tuk tiah ka ti. Ka kiar ṭhan, kiar ṭhan, ki ṭhan, aa peh ṭhan ko. Ka si a vang tuk ning le ka lawmh tuk ning ah hin ka thi hnik a celh bang ka celh lo. Zuan zeitin khin dik ka um lai zong ka thei lo, bihrut khi ka lo rua, zeitin khin rak ka hmu lo, zeitin ka um khi cu ka hmu lo nain tein ka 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 khat bia, Pathian bia bakin hin ka khat ko. Mati khan a si tikah khan ka lawm tuk, ka lawm tuk hringhran i chim awk khi ka hngal lo. Ma khan uhre a tho hnu ah khan khuadei tiang bak hi Bawipa bia nih a ka ruah. A ka ruahmi hi Salm 23 lawng a si lo. Bawipa cu kan Bawipa cu kan lei a ṭen ahcun timi zong khi a si. Isak le Abraham, Isak thawinak te hna tiang zong in khin Bawipa nih a phunphun khi a ka pek. Mah cun mah i a vun ka hrilhfiah cuahmah lio ahcun Bawipa kan lei a ṭen ahcun timi hoina khi a hun ra cu. A hun ra tikah khan e Bawipa kan lei ah a ṭen ahcun timi hi kan ngakchiat lio ah Pu Thla Kio Lian nih hla a sak bal kha ka rak theih. Mah tikah khan Pu ka phone kha kaa lak i ka lu pawng ah ka chiah chan ka la ka vun kau Bawipa kan lei a ṭen ahcun timi kha ka vun ṭial tikah cun hlasa lawng te kan rak chuak dih i hiti ka vun hme ah khan hniang hniang nih hla sakmi te kha a rak chuak i maka kha ngaih bakin khan sermon lawng te kha a ra ko. Bawipa ka lawm tuk ka vun ngaih dih cun khua kha a vun ceu cang i uhri kha a tho i mah hnu ah khan makha kha ka sermon kha a tlau dih a tlau dih i makhan ticun ka van tho i makhan bia in kha kan ra. Kan fanu Regina nih thawngṭha a chim ah khan a tawi le sau zong ka hngal lo. Ka lawm tuk in hlawh i lam ka duh, au ka duh, ka lawm tuk e hin, ka lawm tuk e hin, a cel hin ka cel lo, zeitin dah ka um lai ti awk zong hi ka hngal lo. Mah ni chun ni tlak khamu zeiti kum zong hi ka hngal lo. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Bawipa nih a bia kan theihter ah hin cun mu kan hi ka rak phanmi fanu le fapa vialte hna, u le nau vialte hna, Bawipa Pathian nih hin nan lungthin i an tong khawh ciomi hna khi rak um ko, an theihtermi hna khi rak um ko. Kanmah nih khin thinlung khi pek a hau, kanmah nih khin i on khi a hau. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cuticun hika ah zarhpini zan ah ka hin Bible carelnak te kha ka ngei. Cun u Hre nih khan kan ṭin pah ah khan Lily a ra laimi zarhpini hi nangmah nih thawngṭha rak kan chim ko ngat tiah ka ti. Ka duh lo, ka duh lo i zarhpini caan ahcun biakinn ah an rak phanh khawh cio, zarhpini caan lawng ah biakinn ah phak khawh cio a si tikah kan pastor te nih zei bia dah an kan chimh lai, zeidah thawngṭha kan ngeih lai timi ruahchannak ngan taktak he biakinn ah an rak phak cio tikah keimah nu nih chim menmen ding hi cu a si kho lo tiah ka ti i ka duh lo, a kan hnek, ka duh lo. A poi lo, Bawipa nih an theihtermi khan na si na chim khawhmi te kha chim ko te khan a ka ti. Mah kha khan zarhpini zan cu ticun a dih. Cucun nikhat ni kha rian ka ṭuan, ka rak ṭin, Bible ca ka rel, Salm Salm hlah, Mathai a ngan 7 in ka vun rel i Mathai a ngan 10 a hme 27 ka hun phak ah khan mah ah khan khuaruahhar in khan Bawipa Pathian nih khan Bible bia kha vun ka pek ṭhan. Mui lak i kan chimhmi hna hi chun khuaceu ah va chim chin u. Cun a thli in nan theihmi hi inn par in va aupi u law timi te kha ka vun phanh i ka ṭum kho bak ti lo. Uhri kha inn tangah a um. Tanglei zong he ka ṭum kho ti lo. Ah, ya Bawipa ni zan zingkai na ka pekmi bia hi chim seh ti pei na ka duh hi. Bawipa Pathian aupi seh ti pei na ka duh hi. Bia na ka pekmi te hi tlamtling hmenh in ka chim kho lai lo, keimah ah kaa fiang tuk ko. Asinatein khate na ka umpinak te kha chim seh ti pei na ka duh ko hi tiah ka ti i uhri kha ka chim ṭhan lai tiah ka ti. Tuan i chim a ka ti lio i ka rak duh lo lio ah hin Even Ngun Chum nih thawngṭha a chimmi ah khan ka rak theihmi cu Khrihfabu pakhat cu an um ee ti. Cacawn ning an i zan pum kha an ngei peng ee ti. An Khrihfabu chungah tette khan ṭhawng taktakmi nubu pahnih an um ee ti. Pakhat nih nazi pakhat chung hun chim, pakhat nih nazi pakhat chung hun chim, nazi pahnih kha a tlin cang tikah ahohmanh nih pumh an duh ti lo i biakinn ah cacawn ning an i zan an i pumhnak kha a piat ee ti. Mah hoinak kha ka hun ruat ṭhan tikah khan khi vai nan thlarau thazaang kha a der sual lai ti kha ka phan tikah khan ka rak ngamh lo zong kha aa tel. A duh cu ka duh tuk ko nain mah te hna zong kha ka hun ruah chih tikah khan ka rak duh lonak kha a si. Asinain hika ah Bawipa nih chim kho lo dingin le phuang kho lo dingin a ka tuah caah le hika i mui lak i kan chimmi hna hi chun khuaceu ah va chim chin u, cun a thli in kan theihtermi hna hi inn par in va aupi u tiah Maka zawn te ka hun phak khan cun aw Bawipa nih chim seh ti ka duh. Kan pastor te nih zarh fatin tein kan chim ko. Kan Khrihfa upa nih zarh fatin tein kan chim ko. A kan zakip in thawngṭha chimtu ṭha ṭha kha an ra i Bawipa thawngṭha kha an kan chim ko. Asinatein kanmah bantuk Bible siang zong a kai lomi, Bible zong a thei lomi, cun a nun zong in Khrih muisam a lang kho lomi minung zongah Bawipa Pathian nih thlua a chuah a si ahcun chimphuannak kha a kan pek ko hi ta. Bawipa nih chim seh, keimah bantuk a simi ka nu bu hawi ka hawi le kom vialte hna, Khrih ah zumtu nu le pa u le nau vialte hna, kan pastor te lawng kha rinh hna hlah usih. Bawipa nih a kan theihtermi zong kha a caan ah chim khawh kha i zuam hna usih, ralṭha nih chim khawh kha i zuam hna usih. Bawipa nih a bia cu a ṭan lai i Bawipa nih khan a kan chimpi lai i tampi kan chim khawh lo zongah khan zumtu minung pakhat te tel thlarau a tlai khotu bia ah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko lai timi kha ka zumh ca ral ṭha tak in khan ka vun chimnak kha si. Cun cu Salm 23 cun Bawipa cu tukhal matu ka vengtu a si timi te Bawipa nih ka hrilhfiah dan te cu a luancia mi kum 20 chung i a fak taktak in kan innchungkhar khar nih a thuk taktakmi muihnak chung i kan rak pil lio i kan rak sawt tuk lio kha makha kha Bawipa nih ka hmuhsak ṭhan. Ka khuaruahhar tuk ka philh cang. Ka philh cang ka fa cu ka hrinmi si ka philh kho lo. Asinain kan zawtnak kong kha ka philh dih cang. Pakhat hmanh ka hngal ti lo. Asinain Bawipa nih video bantukin a ka zohter ṭhan i ka sizung i kan um i ka thil kaa hrukmi tiang zong khi pakhat hmanh tang lo in khin Bawipa nih khin a ka zohter ṭhan dih ko. Khuaruahhar kha a si. Bawipa nih amah sinah thuk takin kan rak pil lo zongah a rak kan dawt cia, a rak kan khamh cangmi kan sinak kha Bawipa nih khan kan nun hlun zong kha zoh ṭhan in khan Bawipa nih khan a vun ka theihternak kha nan nih cio zong pakhat cio a liam ciami nan nunnak cio ah Bawipa nih a rak in dawtnak hna, Bawipa nih khuaruahhar in lam an rak in hruainak hna kha a rak um cio ko lai. Khakha zong kha thei ṭhan hna seh timi kha Bawipa nih a duh ca zong a si ko lai timi kha ka duh. A thuk bik le Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si, ramhring a ka vengtu a si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawng ah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kam bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. Mah hi kan rak zawt tuk lio ah hin ka fa hi thlakhat te lawng a si. Kan nu fate Rangoon sizung ah ni 25 kan nupa fual in kan um. Operation tuahmi ngakchia u nih a chim tawn ko lai. Sihmanhsehlaw kei kei cu hringtu a nu ka si ve caah tette khannak zong kha a rak um bal ve lo caah ka rak chim bal ve lo i i ni 25 chung hi inn chungah kanmah nu fa lawng kan um. U hi zeitik hmanh ah lu a ngah lo. Keimah hi ka no rih, kum 20 fai ka si. Ka fate cu kum khat thak ni 15 a sin a dam lo i ni 20 le tlawmpal a sin Rangoon ah kan kalmi kha a si. Hi ka theimi tampi nan um lai. Mah tikah a dam lo tikah a tawinak in ka vun chim ta ko lai. Mah tikah kha a paw hi an ah dih, ṭhit 14 an ṭhit tikah bawhte mi thlakhat paw kha cu ṭhitnak in a khat dih. A zohkhenh hi a har taktak, a cawi thlir hi a har taktak. Thal ka tak in ti hin cawi peng khi a hau. Keimah le ka no rih. Asinatein vun hiti vun ti ah khan cun a ṭhitnak hnga kha a cat ding kha si hui. Puak le a ngah lo, changtu zong ka ngei lo, ka bat tuk ding hi khuaruahhar khi a si. Asinain Bawipa ṭha tuk. Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si. Bawipa nih cun kan nufa a kan ven i a hma a cat sual lai, a por sual lai timi vialte kha Bawipa nih a ka venpi i ni ni 25 chung sizung kan um chungah hin kan nufa hmual kan pho bak lo. Cucu tete cun ka fa cu thal ka dak te cun ti cun ti cun ka cawi zungzal ko. A zual peng, a ṭap peng, ngam zong um bal lo. A ṭap zungzal ko, a ṭap zungzal ko. Khuaruahhar hi a si. A hnar hin pep vialte hi an thlai dih. A ka an si, a hnar in a si, a tang a zun kha an thlor rih. Cucu a ṭhitnak hma cu a si tikah khin minung thil fanu fa ngeimi lawngte tam deuh cu kan si ko caah a har hringtu nu le pa ca hin zeitluk in dah a fah timi khi nan rak theih lai cio ah. Cutikah Bawipa nih khan kan nu fa tein khan hmualpho lo tein khan Pathian nih a ṭhitnak zong chat sual lo tein a ka venpi i keimah nih ka tuah khawh lomi kha Bawipa nih a ka vennak, a ka venpiaknak vialte kha a thar in khan a rak ka hmuhsak ṭhan dih. Cu lawng si rih loin kan nih caah cun kan ram hring bantuk khi a si. Ma cucu zeidah a si tiah cun mi khan sasawh ah kan it, zeihmanh zong kha khan special khan liamnak dingah a men a fak tuk, zeihmanh zong kha ngeimi kha kan rak ngei lo. Asinatein mu Bawipa Pathian nih hin a rak kan ṭanpi le Bawipa nih a rak kan umpi ah hin cun mu kan nufa tein hin ka fa a ṭap deuh caan le ka fa a umtu a ṭhat lo caan hin cun sibawi le siamah te nih hin an rak kan zuan hnawh i ICU hin kan chiah peng. Aircon kha a um, Rangoon sizung sasawh ahcun aircon zong khi um lo. Asinatein ma cu cu caan papoh cun kan fate cu an kan an ka auh i kan nu fate cun ka khan ahcun an kan ihter peng. Cuti cun khua cu kan sa, kan hna khi a ngam tuk. Bawipa Pathian nih khin a kan umpi pengnak zong khi Bawipa nih khin a hun kan hmuhter. Kan ni nufa caah cun ramhring bantuk a si ma kha khan khan kha ramhring lakah kan van kal hna, ram lakah kan kal i zeitluk a nuamh ning khi ti kha bantuk in khin kan zawt lio le kan fah lio caan i a hlei te i khan an chiami i an kan um ter te hna khi cu zeitluk in khin dik kan kan thinlung ah khin a tongmi ca khin cun a nuam kho tuk, kan lawm kho tuk, kan zaw ko na tein kan hna khi a ngam kho tuk. Cun mah zong kha Bawipa nih khan mati khan a ka hmuhter. Mah lio i kan nufa kan thil hruk vialte zong kha Bawipa nih khan a ka hmuhter dih. Cun kan nufa cu ticun inn chung ah cun ticun kan um peng i zingka suimilam pakua hrawng lawng ah hin U Hre nih khin breakfast te khi a rak ka chanh khawh. Cun a kan zoh Rangoon chung i a ummi a kan theimi kan thawng a theimi paoh vialte nih hin cu hrawng te cun kanmah nufa zoh te hin an ra. Inn ka hram te hin ka fate cu kaa cawi i a caan ah mileng luh caan te khi nazi cheu te khi a um tawn. A caan ah cun mizual an tam deuh ah le operation hi ti an khan kha hlai mi lawng te a si tikah khan mi kha luh le chuah ahcun a thurhnawm tuk lai an ti an phan tikah khan mi kha an rak luhter duh theng hna lo. Inn ka hram te khin thazaang khi an kan pek. Mileng luh mileng luh ngah caan an ra thla an kan campiak. Kan pawng hrawng i a ummi minung hi an khuaruah a har dih. Ya Laimi hi mah tluk hin ma nan i mah tluk hin ma nan i daw tiah hi an ti. An khuaruah hi har. Mileng luh caan te hin mileng hi cat lo hin kan ngei peng. Zan khuadei kan nufa kan it bal lo ihnak zong hi keimah ca hin a um lo. Ṭhutdan hi can te hi a si. Mah cun ka ṭhu i ka bok ka bok bu te hin cun mati te hin cun ka it tawn ka ngu i kaa hngilh tawn. Cun ka fa a ṭah caan paoh ah khan ka tho. Ho bawmtu cu um lo hri le pei le khuai le thlai lawng te cu a si. Asinain tein mu Bawipa Pathian nih hin thazaang thar hi a ka pek i khua a vun dei i cun kan pastor te Rangoon chung i ummi kan pastor te sin ha seh cun hawikom cingla rualchan vialte Bawipa nih run hruai hna i zan khuadei te kan nufa chunitla kan ṭahnak le kan ainak vialte le mi kuh ve lo i kan umnak vialte zong kha zing ah zingka ni ceu dawh thar kan hmuh tikah cun cuticun Bawipa nih hnemtu ṭha thazaang ter petu ṭha kha Bawipa nih khan a run thlah peng hna tikah khan kan zawt tuk ko zongah khan kan hna kha a rak ngam ṭhan lengmang. Bawipa min cu thangṭha ko seh. Kaa lawm tuk hringhran. Cuticun Bawipa nih cun lam cu a kan hruai, cuticun a kan umpi. Cun a thuk bikmi a hmaanmi lam ah a kan hruai a ti. Kan ngeihmi hi zeihmanh hi a um lo. Khuaruahhar hi a si. Asinain pastor kan si zeihmanh pheh awk um lo. Inn lei ah Khrihfabu nih phaisa tlawmpal in kan ron, cun Khrihfabu zong thong sawm nga leiba kan cawi, phaisa kan cawi hna. Cun nu le pa nih an kan ronhmi te he a pokmi kha kan si. Mah tikah mu a caan ahcun sizung um kha phaisa zong kha a di tuk, cawk awk zong kha a tam tuk. Asinain te hin mu Bawipa nih a kan zaangfah i kan nupa hi kan i si bak lo. Ka ngakchia khi ka zia kha a chia tuk, ka lung hi a fim rih lo, ka hno tuk cu hre hi kan hno piak taktak mi kha a si. Asinain tein mu mah tluk i kan zawt kan fah tuk, kan kut cungah zeihmanh um lo zong, kan mitkuh vuai lo zong kha a si. Asinain tein mu kan nupa hi kan si lo. Bawipa nih a hmaanmi lam ah kan hruai. Kan pawngkam i zum lotu ummi vial, zum lotu vialte hna nih hmuh tikah thazaang laknak ding ah zum lotu an si nain tein kanmah an kan hmuh tikah khan thazaang kha an ngei. Aw Khrihfa mi hna nun hi mihi mah a si. Cun Laimi hna hi yamah tluk hi ma pakhat le pakhat in nan i dawt, pakhat le pakhat hi yamah tluk in hin ma nan i zohkhenh timi kha Bawipa Pathian nih khan hmaanmi lam kha mi zapi ca khan a kan hmuhsak pengnak kong vialte zong kha Bawipa nih kan video bantuk in khan a ka hmuhter dih. Khuaruahhar bak khi a si, khuaruahhar khi a si. Khuaruahhar taktak khi a si. Kan fa hi a tem tuk ah hin chim awk hi pakhat hmanh khi a um lo. Cuticun ni 25 chung sizung kan um dih hnu ah Laitlang kan tlung. Laitlang ah kan tlung i inn ah ni hnih kan um, sizung ah kan kal. An kan ṭinter, a zun an thlawi. Kan um, a lei a kak dih, hnuk ding kho lo. Sizung ah kan kal ṭhan. A zun a zung kan chuak, a zun a zung kho lo, sizung ah kan kal ṭhan. Thlapa thlariat chung cu keimah nih cun thla zong ka cam kho bak lo. Ka fa hi a ṭap zungzal, duhsah tein a paw a ṭhang, puak awk a ṭha ti lo. Kan nufa kan vansan tuk hin U Hre nih pher hi a kan put piak i lung biakinn i pulpit cung ah khin biakinn cu mu Bawipa inn a si tikah biakinn ah khin damnak a um ko timi te kha keimah zong nih khan mah ti kha cu ka rak i fian tikah khan pher te he kan phah piak pulpit cung te hin kan nufa hi kan it tawn. Biakinn i thla cammi nih hin an kan zoh, thla a kan cammi zong an um, a kan ṭahmi zong an um. Khuaruahhar taktak in cun a thuk bik i muihnak horkuang chungah hin kan kai. Cuticun caan cu kan hmang i asinain Bawipa hi a ṭha tuk. Bawipa hi a ṭha tuk. A van mithiang hna hi a kan thlahpiak hna i mi vialte nih hin an kan zohkhenh dih. Zeitik hmanh ah kan phaisa bawm hi a lawng bal lo. Zei Kawlram i kan i phormi Khrihfabu i kan i cawimi kan phaisa zong kha kan tlung i Khrihfabu Bawipa Pathian nih kanmah caah A ṭha bik in khua kha a rak kan khan piak i a hnangamnak le a ṭhengṭhun le a tanbo nih na hna na ṭhengṭhun le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmai ah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai, tiah a ti. Cuticun nifatin te thlapa thariat chung khuaruahhar taktak in ngam ni hi zeitik hmanh a um bal lo. Thlapa thlariat cu a sau khawh ning, chun he zan he ṭah zungzal kha si ko. Ṭah zungzal hi a si ko, ṭah zungzal hi a si ko. Keimah hi cu ka mitthli zong khi a um ti lo, ṭah awk zong khi ka ngei ti lo. Ka si hi a vang tuk. Asinain te mu U Hre nih hin thla hi dong loin hin a cam peng, Bawipa khi aa bochan. Thla khi a cam peng, amah nih khi Pathian bia in hin a ka hnemh peng. Ka vansang, ka lung hi a dong cikcek, ka lung hi a dong cikcek. Asinain hin ka pawng ah hin Bawipa Pathian nih hin U Hre kha a rak chiah ve tikah amah nih hin a ka cawnpiak, a caan ah ka thin zong a van tawi hnik zong ah khin Bawipa bia in a ka hnemh ṭhan lengmang. Bawipa nih U Hre hmang lila zong in khan a hmaanmi lam kha a ka hmuhter ṭhan lengmang nak kong te hna zong kha Bawipa nih khan a ka hmuhsak. Cuticun khuaruahhar in Bawipa nih kan innchungkhar khar ah khuaruahhar in mi hi Salm 23 hmang in a liam ciami kan nunnak kha Bawipa nih a vun ka hmuhter ṭhan nih a vun ka hmuhter ṭhan, video bantukin a ka zohter ṭhan i thluachuah phun zakip he zeitik hmanh ah ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam ee, a ti. Bawipa nih a kan dawtnak hi a liam bak in khin a liam. Phaisa hi hman awk hi zeitik hmanh a cat lo. U Hre zong nih mah lio ahcun tette biakinn ah Hakha ah kumthar zan ah khin phung a rak chim i kan fa a nunnak a dih hnu ah a ṭet kho lomi phaisa bawm tiah khin a rak ti. Kan phaisa bawm hi zeitik hmanh a ṭet bal lo, a lawng bal lo. Bawipa nih hin a kan pek peng. Zumtu hna hmang in ti le rawl hi le ar nga sa ar din awk vialte hi Bawipa nih hin kan inn chungah hin a van mithiang hna, kan Khrihfabu zumtu u le nu le pa hna kha van mithiang hna hmang in an kan pek. An dawtnak hi a liam bakin hin a liam. Ei cawk a si lo, din cawk a si lo. Khatluk i zeitik dah kan thi lai, zeitik dah kan nun lai, lungrethei vansang taktak in kan um ko. Asinatein mu Bawipa Pathian nih hin mu a kan umpi ah le Bawipa Pathian nih kan cung i a ṭha bik in rian a ṭuan ah hin cun mu hmual hi kan pho bak lo. Cuticun kan fa a nunnak a dih tiang, vawlei i Bawipa Bawipa nih a nunnak a lak tiang, vancung khua i a inn i a lak tiang ah hin mu lunglawm tein kan fa hi vawlei ah hin kan chiah khawh tiang hi Bawipa nih hin kan innchungkhar khar hi a dawtnak a langhternak te kha, cute kha Bawipa nih khan a ka hmuhsak. Khuaruah ka chim dih kho lo cun ka vun ten pa rang deuh in khan kal kha a hauh caah khan, cucaah cun kha vial kha Salm 23 chung i kha ka chim khawhmi kha si seh law, cucaah khatika Bawipa nih a vun ka hmuhsakmi kha chim lo in khan um khawh kha si lo, phuan lo in khan um khawh kha si lo. Mah thai chung ka vun kal tikah cuti cun khuamui lak i kan chimmi hna kha chun ceu ah nan va chim lai, kan theih cun biathli a thli in kan theihtermi hna kha inn par in nan va aupi lai, tiah a ti. Zanṭim le khuamang ah Bawipa nih a luan ciami kan nun ah amah ah thukpi kan rak pil hlan i kan nun ah khan Bawipa nih lam a rak kan hruainak te a ka theihter ṭhanmi te le atu ah a thar in a ka auh ṭhannak, kanmah chung lila hmang in a luan ciami kan nunnak hmang in Bawipa nih a vun ka a vun ka kawh auhnak ṭhan te kha Bawipa nih chim seh ti a ka duh ca timi kha ka ruah ca khan ni thaizing ah hin ka rak chimnak hi a si. Cu lawng khan si hlah, Bawipa Pathian nih hin zei thil paoh hi a kan umpi ahcun a kan teipiak dih ko. Cucu zeidah a si ti si ahcun a luan ciami nikum zong ah dawhlu thlacamnak ah ka hin kan hawile sin ahcun ka chim cang. Rian ka ṭuannak ah khuaruahhar in ṭin a cut ah khuamui ah ṭin a cu cang. Asinatein mah ahcun kan rian ngeitu nih kei cu Patrick nih kei cu siamah phaisa kha nangmah nih rak fim te, Falam lei khi mu an mi ko auh dan te khi khuaruahhar si. Pas khi keimah cu mi sasawh khi ka si ko, asinatein pastor nupi a si timi te khi kan vale te khi an upa tuk hna tikah khin keimah khi siamah tikah ti peng cu Patrick nih siamah ka ti in den na oi customer vialte nih khan siamah an ka ti di cang ca pei kho ning khi. Sinain ten mah i a ka aunak zong nih khan ka nun kha a ka thlennak zong kha a si ve ya. Siamah a ka timi hi sullam zeidah si timi kha a ka ruah ṭhan, a a ka ruahter ṭhan lengmang. Cuticun Bawipa Pathian nih cun rian rian ka ṭuannak i khuaruahhar in Bawipa nih a ka teipiaknak te kha tette zong vun khan pah kha ka vun duhmi cu zeidah a si tiah cun zanlei sang suimilam paruk le cheu hrawng ah khan khua kha mui cang khuasik a si. Mah ahcun Mirang pahnih khi an ra i an mui zoh ah hin cun duh a nung lo taktak mi kha an si. Ṭih nun in hnatonh ṭih an nung tuk an i suaimi le an i ṭelṭak mi hi a tam tuk. Thlai ṭek ṭuak pipi khin an ra. Kan ngeih lomi rawl bak hi an ka order ko cu. Menu ka pek hna. Kan ngei kan ngeih lomi bak hi a kan order. Khua za za hi an zoh. Ha mi hi kei cu holh kha ka theih lo caah khan a tampi kha ka tuah kho ti lo i coka kan naunu te kha keimah nakin holh a thiammi um ca ka va auh. Tuah kho ti lo ve ah a donghnak bik ah cun an van a sang ve i kan ngeihmi chung te khan buhreu le ek rawl te khi a kan cah. A kan cah i mah cun ka naunu kha coka a kal kha ka nau le kha pahnih lawng an tang cang. Kha ka nau le atu hi mah hna hi an umtu hi a hmaan lo. Cucaah cun zeiti maw i an ka ti sual si cun rak ka zonh hnawh rak ka zuan hnawh u law 911 kha khawl te u law ti kha ka ti hna cingcing le vungvung timi kha mah tikah khan e ti an ti. Na khan kan tuah zok le kan tuah zok lai kal hna seh an ti. Ka ṭih tuk hna i zeihmanh hi a lo lo. Bawipa ka zaangfah ko. Bawipa ka zaangfah ko. Bawipa ka ti cu mah mi pakhat cu ka hmai ah a ṭhu i pakhat cu a dir i mah cun telephone khi mah ti pi khi a ken i mah cu a zohmi hi pit cung a si ko nain nu khi an ṭawk zoh dawh lo papi kha a zoh ko. Ka ṭih tuk ka hin zeihmanh lo lo. Counter kha a zoh, keimah kha ka zoh, video kha a zoh. Pakhat pa cu tin ti ti a cawl a cang. E Bawipa mi ṭhalo pen si cang ko lai hi Bawipa nangmah nih na ka huhphenh lo a si ahhin cun Bawipa ka nunnak zong a dih khomi a si ko. Hmualpho in um khomi ka si ko. Bawipa ka zaangfah ko, Bawipa ka zaangfah ko, ka zaangfah ko. Bawipa ka zaangfah ko, na vanmi thiang hna ka thlah ko ti kha Bawipa kha ka sawm. Cu ahcun ruah lo piin zanlei sang pathum hrawng i thil a rak ka cahmi pa te khi um. Inn leng ah motor khi a rak ṭhu i a rak lut, a rak lut i inn ka hram bak in inn ka hram bak hei ti bak hin ka tlaih. Ka fa tlangval pi khi si ko nan ka fa ka fa zaangfahnak te na ka umpi kho lai maw tiah ka ti. Zeidah si cu tiah ti. Hi mit khi an si ko i ka ṭih tuk hna ee ka ti. A zoh hna bak in khan oh hi cu mi ṭhalo an si lai. A fiang ko cucaah cun kaan umpi lai ee a ka ti. Mah cun coka lei in ṭit tiah innka un thawng kha ka vun theih. Peṭhik aw kha ka vun theih ṭhan, kan boss pa aw kha ka vun theih. Zeidah na rak ti ka ti dawr ah kal law kal law timi kha ka thinlung ah khan um i dawr ah khan ka ra ve ko e ti. Oh Bawipa na ṭhat ning hi, Bawipa na ṭhat ning hi. Ṭhut thengmang in khin mu thlacam zong khi a hau lo. Mit au bu zong in khin thla khi cam khawh tuk khi a si. Mit ka mit au bu pi thla ka camnak le ka thinlung dihlak i Bawipa ka aunak kha Bawipa nih khan a ka hngalhpiak i mu ka hnulei he ka hmailei he bawmtu kha Bawipa nih khan a rak thlah hna. Bawipa min thangṭha ko seh. A ṭha tuk. Bawipa fu hi cu a ṭha tuk, a nuam tuk mi kha a si. Cucaah cun nu le pa, u le nau hna, nifatin te kan nunnak ah hin kan minung sinak in hin cun Satan rian ṭuannak nih hin a kan ṭem ṭawnmi lawng te hi kan si ko lai. Zeitluk in kan piangthar, Bawipa kan i sekkhat, Bible kan rel tuk zongah, thla kan cam tuk ko zongah mu, Satan rian ṭuannak nih hin cun a kan kulh in a kan kulh. A thuam bak in khin a kan thuam. Asinain ten mu, Bawipa Pathian nih a kan teipiak le kan thinlung in thla kan cam peng le kan kal kan um tikah Bawipa hmunhma kan pek a si ahcun mu, Bawipa nih hin kan ral vialte zong hi a kan teipiak dih. Khuaruahhar in bawmtu khi a kan thlah peng timi te zong kha tette vun khan pah zong kha ka hun duhmi kha a si. Cucaah cun mu, Bawipa hi fu ko hna usih. Bawipa hi thlacam ka thiam lo ti hlah usih. Biakinn i caan an kan chiah zong ah hin mu, kaa khat mi te ka cam ko hna usih. Bawipa phuang hrimhrim ko lai. Nangmah thlacamnak kha Bawipa nih a herh hrimhrim. Ka thiam lo ti hlah usih. Thawngtha chim an in chiah hna zongah chim ko u. Zeicahtiah cun a thiammi lawngte nih an chim ahcun zeitindah a si khawh lai? Kanmah bantuk Bible zong a rel lomi pawl zong nih khan Bawipa nih a kan pekmi kha aupi ve u silaw, chim ve u silaw, Bawipa hi a lung hi aa lawm lai i kan Khrihfabu zong hi khuaruahhar i hin thluachuah hi a pek ko lai timi te zong khi keimah nih fak i ka nunnak i kaa thleh kaa boh nih i ka tonmi te khi mah te zong khi hun chim ṭhan khi ka duh. Culawng si rih lo, biakinn nan pan biakinn kan rak phanh khawhmi, zarkhat voikhat biakinn kan rak phanh khawhmi hi kan fale ca lawng ah phan hlah usih. Tam deuh cu kan fale ca lawng kan fale ca lawng ah kan phan. Thaizing nan i pum lai maw? Kan i pum ko lai. Kan fale biakinn phak khawh biakinn phak lo si kho lo e kan ti. Kan fale themthem cu Bawipa nih vancung pennak cu hi hna nih mi ta hi pei a si cu tiah ti. Kan fale cu Bawipa nih a cohlan cia cang hna. Kanmah kha Bawipa nih kan herhmi kha kan si. Kan fale lawng vancung kai hna selaw, kan i biakinn chung lawng in ṭhu u selaw, cun kan thinlung hi i thlek bo hlah u selaw, fale hngah pa khin fale hngah pa khin hei i pum sawhsawh lawng khi cu a si kho bak lo. Keimah bantukin thlarau thazaang a dermi nan um sual a si ahcun mu, nihin ni Bawipa nih a ka chimtermi thawng te hin mu, kan thinlung hi i thlek bo cio hna u sih. Cun kan ruahnak zong in hin Bawipa hi kawl deuh hna u sih. Cun Bawipa bia hi zeidah a si timi te, Bawipa nih zeidah a kan duhpiakmi a si timi te zong khi ruat hna u sih law, cucun kan fale lawng si loin kan fale zong kan ratpi hna lai. Kanmah zong kha biakinn chungah kan thinlung dihlak in Bawipa kan thangṭhat a si ahcun Bawipa nih hlawknak tam tuk khi a kan pek lai i kan fale zong a let in thluachuah a pek hna lai i kanmah innchungkhar khar cio zong kha a let in thluachuahnak kan pek ko lai. Biakinn kan phak tikah kan fale zong si hna seh, cun zumtu fanu le fapa vialte hna, biakinn kan phak tikah kan sining hi i check ṭhan hna u sih. Kan pawng kan kam caah dawnkhantu kan si sual maw timi zong khi hun chim ta khi ka duh ko. Cucu keimah cu mi sawsawh ka si, a phung men pastor nupi ka si. Asinatein Bawipa nih a bia kha a ka theihter ve caah khan ka hun chim ve ko lai. Kan cawnpiakmi hna kha a si lo. Bawipa Pathian nih kei zong nih thla ka cam nen ve, Bible zong ka rel nen ve len tikah Bawipa nih chim seh ti a ka duh ko rua ti ka ruah caah khan ka hun chimnak kha a si. Ka fale hna, biakinn kan phak tikah kan pawng kan kam caah dawnkhantu kan si sual maw? Pastor pa le ngaknu nu te tuanbia kha kan pastor te nih a luan ciami an rak kan chimh bal cang kha. Biakinn ah eh ngaknu nu te nih pastor pa kha kaa pum ti lai lo tiah ti kha mu, an kan chim ko kha. Kaa pum ti lai lo e tiah ti kha. Khrihfa si zong ka duh ti lo e ati kha. Pastor pa nih zeicaah ya tiah ti tikah khan ngaknu nu te nih form a tuaimi an tam tuk ati kha. Mi kong a ceihmi an tam tuk e ati. Cun mah duh salam in khua a sami an tam tuk e ati. Kan telephone hna hi mi caah dawnkhantu an si sual maw? Bawipa nih phone ṭha ṭha a kan tlaihter khawh. Camera hmenh khi pathum le pali le panga ummi zong a kan tlaihter khawh. A ṭha tuk. Asinatein mu, mah kan thil ngeihmi nih khan kan pawng kan kam caah dawnkhantu thil a si sual a si ahcun Bawipa a lung aa lawm lai lo timi te zong kha hun chim ta kha ka duh. Cu tikah pastor pa nih ngaknu nu te cu kha a si ahcun naa sungphiat dih hlan ah rian pakhat te kan fial ta lai tiah a ti i ti kha hrai khat tein va rawng law biakinn hi vel law tiah a ti kha mu, kan pastor te nih kan chimh kha. Mah tikah ngaknu nu te nih cun a vel tikah a vel dih. Pastor pa, ka vel dih cang a ti. Cu tikah pastor pa nih a si ahcun na thle maw ti. Ka thle lo e ti. Zeicahdah na thlet lo ti kha na hngal maw ti. Hrai te naa put lio ah khan ding te na kal i ka thlet sual lai ti kha na phang i titi hin naa put i na kal e ti. Cucaah cun e ti, hika biakinn chung kan phak tik zongah hin biakinn chung kan ṭhut bakin hin Bawipa hin i chawn bia ko usih. Kan pawng kan atu nai kha cu mi caah dawnkhantu kan si sual maw timi te kha ka hun chim ti. Atu cu kanmah lila hrimhrim kha biakinn chung kan phak tikah biakinn hi Bawipa nih thlua a chuah ciami a si. Kan Bible ca chung zongah tampi kan hmuh, Bawipa min thangṭha ko seh. Biakinn phanh hi Bawipa nih a kan fialmi a si. Phan sawhsawh a kan fial lo. Amah he ton ding ah Bawipa nih khan a kan fialmi kha si. Bawipa nih hin thlua hi a chuah hrimhrim. Kum thar zan i ka mang ah khan mang kong chim hi a duh tuk lo nan te khi nan caah ṭha tuk lai lo ti kha ka ruah ko na tein thlarau Bawipa Pathian nih zanṭim ah khan ka hlau i uhri ka thawh le cangka ka chimh. Biakinn ka phan kan chatchiami kha kan i tong hmasa bik si zong kha kan chatchiami pa zong kha ka chimh. Kan Khrihfabu hi Bawipa nih a kan umpi hrimhrim. Kan biakinn hi Bawipa nih thlua a chuah hrimhrim. Thiang Thlarau in a kan umpi hrimhrim ee tiah kan chairman zong kha ka chimh. Mah cucu ka mang ah khan minung pathum nih thluachuahnak an kan thluachuah an kan pek. A biak hi ka chimh rua ka ti. Cun thluachuah an kan pek. Mah cun kan pastor te pakhat nih thluachuah an kan pek. Mah di hnu ah cun khawn a rangmi aa hrukmi hi ka i a sanmi ti aa hrukmi nih khin a hmai ka hmu kho lo. Mah nih cun thluachuah a kan pek. Mah di hnu in cun pakhat nih thluachuah kha a kan pek ṭhan. Khakha ka hmuh. Mah khakha uhre sin zong ah ka chim. Cun kan chairman sin zong ka chim a dang kai ka nau sin zong ah khan ka chim rian ka ṭuannak zong ah tam biapi kha ka chim tawn e ka chim mah tikah kha makha kha zeidah a si tiah cun keimah nu santlai lo nu zong nih khan Bawipa ka fuh ṭialmal mi le ka zawt ka fah ko bu zong ah keimah ralven tein ka ven i biakinn i ka rak fuh penmi kha a sullam kha tampi kha a um Bawipa Pathian nih khan a ka fian biakinn hi Bawipa Jesuh zong nih a ti kha mu zeicahtiah biakinn hi nan thurhnawm ka pa thlacamnak inn a si tiah a ti kha cun biakam hlun zong ah tampi biakinn sak Bawipa nih kan fial kha biakinn ah hin Bawipa i um hrimhrim minung nih sakmi si hmanh sehlaw Bawipa nih a fialmi kha Bawipa nih a kan fialmi kha a si cucaah cun biakinn kan phak tikah hin Bawipa sinah sekat Bawipa sinah thla cam usih kan pawng kan kam hi zoh len hlah usih a si khawh ahcun bia zong hi tampin mah le mah zong hi i ruah ding khi a si tuk lem lo Bawipa tu he khan i hawi kom usih law zarhkhat ah voi khat te lawng caan pahnih nazi ṭem hnih te ma mah te lawng Bawipa thangṭhatnak caan kha kan hman khawhmi kha a si caah kan phak ri a chung kan luh ri in hin mi ṭhat inn i a caan ahcun keimah zong hi ka ai puan pah buin biakinn ka phak caan tampi um kan i serh ruangah ma nu kan i ṭamnak ah ma zeima nu pahnih cu kan si a kan tum hnawh cu caan cu hre bak ding a ziat chapa mi cu caan cu a tum cu mu a tum cun kei cu kan a ziat chia cia mi ka si ding puk ka thin bak hung ka tum bak kha ka fat tuk mi rang bantuk ka si mah tikah khan asinain khan kan i thinlung kha ṭhum ṭhan peng na ti biakinn chung ka phak ahcun ka lam kho peng hla kha ka sa kho peng zeicahtiah cun biakinn kha Bawipa nih thluachuah a pek ciami a si tikah khan biakinn kan phak tik i kan thilri zong kan ṭhum hlei lo ah khan cu zeihmanh ka san a tlai lo kan minung sinak i biakinn phak sawsawh kha cu a si kho hrimhrim lo cucaah cun ngaknu nu te pastor pa nih a ti bantukin khan biakinn cu nangmah zong nih kha bantukin na pawng na kam kha zoh hlah nangmah nih khan Bawipa he nan i ton khawhnak ding kha ti na put i tit na ti te na put i hmailei na zoh bantuk tein khan na hmai lawng na hmailei lawng kha zoh ko law a ti cucaah cun biakinn kan phak ah hin kan hmailei lawng hi zoh ko hna usih kan rat hnawh chanmi Bawipa lawng hi kawl ko hna usih Bawipa bia o Bawipa aw ngai hna usih Bawipa nih a kan theihter lai i a kan fianter hrimhrim lai timi zong kha ka duh cun kan fale hna kan thil hruk kan fenh ei ah mi thlarau caah dawnkhantu kan si maw ti hi tampi mah zong hi ruat chih hna usih ti kha ka duh. Atu cu khua a sik i thil lum kan i hruk, thil chah kan i hruk ṭha ngai. Asinain te mu ṭhalpi a vun phan te lai. Kan thil kan i hrukmi hna, kan i tonhmi hna nih thlaizik zuak le angki bauh tlek dih hoi kan i hruk sual maw? Kan caah kanmah caah cun kan sia a rem ko na tein kan pawng kan kam caah dawnkhantu Bawipa he an i hmuhnak dingah dawnkhantu kan si lonak kha kan sinak hnga lo kha kan thilruk kan fenh ei zong ah hin i zoh deuh hna usih timi te kha ka fale ca zong ah khan siaherhnak nganpi he kha hun chim ta kha ka duh. Cucaah cun biakinn kan phak tikah hin Bawipa nih amah thangṭhat hi a duhmi kha a si. Bawipa Pathian nih keimah a ka ṭenh lomi cu ka ral an si ee a ti. Keimah a ka ṭenh lo Matthai a ngan pasarih a hme 30 ah keimah a ka ṭenh lomi cu a ka raltu an si. Pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si ee a ti. Bawipa nih hin pumh hi a kan fialmi hi a si ko. Hiti kan i pumh tikah amah sin a kan khamhnak thawngṭha kha kan thei ṭhan. A thiang thlarau rianṭuannak kha kan i fiang ṭhan hna. Amah thangṭhatnak hla kan sak tikah sak sawsawh in sa hlah usih. Bawipa kha sawm bu in sa usih law a thangṭhatnak hla kan sak tik zong ah hin mu Bawipa nih hin kan nun hi a khek khuai khawh ko. Bawipa nih hin kan hngalh khawh lomi hngalhnak, kan theih khawh lomi theihnak hi Bawipa nih hin a kan pek khawh ko timi ti zong kha hun chim ta kha ka duh. Cucaah biakinn kan rat tikah hin rat sawsawh in ra hna hlah usih. Kan fale ca lawngah ra hlah usih. Kanmah hrimhrim ca hin ra usih law Bawipa hi thangṭhat usih. Bawipa hi kawl usih law kanmah hrimhrim nih hin Bawipa hi kan nunnak dihlak in kan kawl ah hin cun mu Bawipa nih hin a kan auh hrimhrim, a aw hi a kan theihter hrimhrim, kan thinlung hi a kan thleh, a kan bauh hrimhrim ko timi zong khi vun chim ta ka duh. Ka nunnak ah Bawipa a ka kal a ka kawltertu thil zong hi tampi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun rian ka ṭuannak te ah khin mipa pakhat nih a ka timi cu veili vei nga hrawng khi kan i hmumi kha a si. Kanmah Hakha lei Thantlang lei si lo ka lei deuh ka dang deuh minung kha a si. Order ka vun kauh lai ka vun ti ah khan a hmai ka khan ka vun kal ka vun kal le zeidah kan tuah piak lai tisa te kha ka pu ti ka va chiah cu mu mah ahcun zeidah kan tuah piak lai tiah kan ka ti ka ti a ka timi cu mah hlan ah khan keimah nih bia kan ruah ta hmasat lai a ka ti. E ka ti, zeidah a ka ruah hnga tiah kha ka ruah. A ka timi cu nangmah hi evangelist si law ṭha tuk hnga e a ka ti. Bawipa min tang ṭha ko seh. Ka khuaruah kha har tuk. Keimah cu ya evangelist cu ka si lai, suai thu pei ka si cu. Zeitindah kei cu Bible sianginn zong ka kai lo, cun Bible zong ka rel lo, thla zong ka cam kho lo, zeihmanh a thawngṭha chimnak ding hin ka tuah khawhmi kha zeihmanh a um lo. Evangelist ṭuan cu a thawngṭha aupi kha a si. Cucaah cun vei ka ti kho lai lo e tiah ka ti. A ka nolh ṭhan, evangelist si law a ṭha tuk hnga e tiah kha a ka ti ṭhan cu. Ka khuaruah khi a har tuk, ka khuaruah khi a har tuk, ka thinlung hi a ka tuai tuk. Cu lawng si rih loin kan mi hna pakhat cu mu kanmah member zong an si lo, kanmah Hakha Thantlang le an si ṭhiamṭhiam lo. Mah hna nih cun COVID lockdown dih ka te ah khan a si i thla rak kan campiak ta law an ka ti cu. Ka khuaruah khi a har. Customer khi Pathian bia ka chim kho bak hna lo. Kei ka rian cu chun nitlak zeidah nan ei lai, kan i lawm, zeidah nan duh, zei zei bal lawng te kha si. Pathian bia nemam cu thintawi ahcun a caan ah ingpuannak tiang zong khi a chuak tawnmi khi a si. Asinatein mu mah hna nih cun thla cu ka campiak hna. Thla cu ka campiak hna i keimah cu zeihmanh ka si lo, kan pa hi pastor a si, cucaah nan phone number rak ka pe u law kan pa nih thla an campiak hna lai ee tiah ka ti hna i an phone number te kha ka lak i cun U Hre nih khan zan ah khan thla kha campiak hna. Naite kum dih zong ah khan an inn te ah thla kan campiak u law tiah an ti i an pastor bantuk ah khin an kan hman. Khuaruahhar kha a si. Cucaah cun kan umtu kan hoiher, kan ka in Bawipa thawngṭha kan chim khawh lo zong ah mu, rian kan ton, rian kan ṭuannak cio ah Bawipa lungtongmi kan si khawhnak dingah zei bantukin dah kan diar kan um cio? Bawipa muisam a kengmi kan si kho cio maw? Keimah nih cun ka minung sinak in cun ka keng lai lo ti kha cu kaa hngalh cia. Sihmanhsehlaw mu Bawipa Pathian kha mu zingka kan kal hlan khin a caan voi thum na ka thla ka cam ton cu ka tho ka cam, hlei hram ah ka cam, motor cung ah ka cam, dawr ka phak khin kawngta hram ah khin thla an kawngta vialte khi thluachuah khi ka pek ta di, thla khi ka cam, ṭhutdan le cabuai vialte khi thluachuah khi ka pek di, keimah ti khawh tawk te khin thla khi ka cam. Mah tikah khin mu Bawipa Pathian khi kan sawm ah khin cun mu Bawipa Pathian nih hin mu khuaruahhar in khin kanmah nih zei kan si lo ti kan rak i ruah ko zong ah khin mu a kan hmutu hna thazaang zong khi kan rak si kho ko timi te zong khi hun chim ta khi ka duh. Cucaah rian kan ṭuannak cung cio ah dinfelnak tein ṭuan i zuam hna usih. A chawng khu hlah usih. A chawng khu cu ka huat tak mi rian bak khi a si. Rian ngeitu nih an kan hmu lo ai pet ti duh paoh i um cu a ṭha bak lomi kha a si. Cucaah kanmah Bawipa he kan Bawipa lung kan ton khawhnak hnga ding le Bawipa Pathian nih a fak bikmi thihnak a kan in i thihnak a kan in piak i a kan tlennak, a kan khamnak kha a chung i kan luh khawhnak ding ahcun kan um kan kalnak kip le rian kan ṭuannak cio ah hin kan nun in kan langhter kha a hau. Dinfelnak in kan langhter a hau. Kan umtu kan hoiher in kan langhter a hau. Cun mu sum khawhnak thinlung hi ngeih a hau. Kan hmur hi i ṭem a hau. Bia zong hi duh tuk ding kha a si lem lo. Bia zong hi Pathian bia dah ti lo hi cu a si khawh ah khin cun i sum khi a hau timi te zong khi hun chim khi ka duh. Cun culawng si loin hika ah naite ah a thar in hruaitu tete, Khrihfabu hruaitu kum hnih chung ca kan i chimmi hna, kan i thim hna. Hihi zong hi mu ṭuan man pek mi nan si lo. Asinain mu Bawipa Pathian nih hin hika ah kan hmuh khawhmi cu Kolos a ngan 20 le Kolos a ngan 20 le Kolos a ngan pathum a hme 23 chungah kan hmuhmi cu zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi, bawi taktak cu Khrih kha a si ee a ti. Atu rethei thabat tak in nan kan ṭuan piakmi a ṭuan ciami hna aa din cangmi hna nu le pa zumtu Khrihfa upa hna le hruaitu vialte hna nubu mino kan fale vialte hna nan re a thei. Zeihmanh ṭuan men nan hmuhmi zong um lo. Chuncaw te men khi nan i dang kho lo. Khrihfa upa hui na cu mu pizza te khi kum khat chung khi pizza khi meeting fatin khi an i cai ka lung hi rawk tuk hringhran. Khiti tein khin Khrihfabu hi an paw te zong khi i ṭem in an paw te ṭammi zong kha rawl men fak te hmanh cah lo cah ngam lo tein nan ṭuanmi hi Bawipa Pathian nih hin an hngalhpiak hna lai i Bawipa Pathian nih atu a thluachuah an pek hna lo zong ah hin mu hmailei ah kan fale kan tuchin kan fapar tiang le kan Khrihfabu pi thluachuah hmuhnak ding khi a si ko lai timi te khi hun chim ta khi ka duh. Cu cucaah Bawipa Pathian nih nihin caan i kan chim khawhmi hi amah nih thlua kan chuah piak selaw ni nikhat amah sunparnak kan co khawhnak dingah puanrang ei in van in amah ton awkah kan kai tikah mi thong tampi hna he Bawipa Pathian nih a sunparnak kan hrawm khawhnak dingah nihin ni kan chimmi te hi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. I mah hi hla ka duhmi te kha uhre kha hla sak kha ka sawm cu mu a duh lo. Asinain khan Bawipa nih hla sak lawng si loin khan a bia zong kha ka pek chi ca khan Bawipa min thangṭha ko seh. Kan aw in cun zeihmanh kha kan sak khawhmi um lai lo. Asinain a hla kha ṭha tukmi a si. Kanmah caah a ṭha, nangmah caah a ṭha, keimah caah a ṭha, kan thlarau caah a ṭha timi te kha kan vun sak ta lai. Ka lawm tuk hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tidai bantukin ka lam aa daih tik le ngaihchiatnak ti le thawh tikah zeikip sinaseh ka cungah tlungmi kha ka thlarau caan ṭha dih ko ka thlarau ca a ṭha ka thlarau ka thlarau ca a ṭha. Rulhreu tuah hneksak na ka phan hmanh ning law ka zumnak ka cu a hmun seh ka si cannak kha Jesuh a ka hmuh cang keimah caah thi theng kha a thlet ka thlarau ca a ṭha ka thlarau ka thlarau ca a ṭha. Maw nun nem dawtu ṭha kha ka ruah tikah ka sualnak phunkip vialte kha hrengkhen kha in ca ka sualnak a tleng ka thlarau Jesuh kha thangṭhat tuah ka thlarau ca ṭha ka thlarau ka thlarau ca ṭha. Tunu ah Jesuh thawng lawng in nun ka duh ka thi ahcun ka zei poi lo ka nun siseh ka thi siseh ngaihchia lo ka thlarau kha bia zi ngan ko ka thlarau ca ṭha ka thlarau ka thlarau ca ṭha. Bawipa nih sunparnak co ko seh.